Unsay mo ingon lang? Unsay mong ingon? Kapoy ko eh. Kapoy ka? Oh. Sa may gasugo naman nagpamiluan ng imong mga gipang pilo dara. Kapoy na ka? Pagundang na. Lang. Ay, di ba na? Na dili lagi maayo magsigig hugaw-hugaw si Nina lang. Kapoy no? Lang. Kapoy mamilo no? Okay, G. Ay, ito ni. G. Dili maayo magbuling-buling sa si Nina lang. Kapoy man si Mamang Laba. Kapoy po day kapilo. Oh, day kapoy eh. Kulay kapoy. Ah, wala day kapoy? Ah, palaban de. Sagdain mo ng kapoy. Ha? Sagdain na ng kapoy. Nasagdaan na lang kapoy. Sagdai. Sagdai. Oh, Pilo sa jud ka. malipot ko ni. Dao. Ay, di ba na?